Reuben phung, Gad phung, Manasseh phung keh khat Jordan nisulam achen den. Number bung 32 chang 1. Reuben chate le Gad chaten bong hoi tahtah hon tampi ana vul uvin ahi. Amahon Jazer gam le Gilead gam amudoh phat uvin, vetan, hiche mun hi bong vahna tin mun mong mong ahitai. Hijeh chun Gad chate le Reuben chate jong Mose henga le Eleazar thempupa heng, chule khopi lamkai ho henga ahung uvin, ahung seiyun hitin atiuve: Ataroth le Dibon, Jazer, Nimrah, Heshbon, Elealeh, Sebam, Nebo, chule Beon, Pakaiyin Israel khopi mitmu tah a asuhmang hiche ho gam hi bong vahna ding gam mong mong ahi, chule nilhah cha chapang keiho hin bong jing jing kanei u ahi, atiuvin. Chujongle amahon aseiyun, nangma mitmua keiho nalung katou ahile, hiche gam hi nalhacha keiho kachenna diuvin neipeuvin lang, Jordan vadung gala neipui kai kai da jing uvin, atiuve. Ahinla Mose in Gad chate le Reuben chate jah a aseiyin, nasopiteu galsat a kona nangho hikoma hi natou thip peh diu hitam? Pakaiyin amaho apehsa gam sunga lut ding gal lam a galkai ding chu nangho ipi bola alungthim u nasuhdoi peh diu ham? Napateuvin jong Kadesh Barnea kona gamvea kana sol chun hitobang hi ana bol uvin ahi. Amaho chu Eshkol phaicham geiyin ana che touvin ahile, agamsung chu amu tauvin, hijeh chun Pakaiyin apehsa gamsung achelutna diuvin Israel chate lungthim ana suhdoi peh jing thei in ahi. Hiche nikho chu Pakai lunghan ahung deo jah jingin, hijeh chun Pakai jong akihahsel in aseitai, iti jongle Egypt gama kona hung kitoldoh miho, kum 20 a lhah chunglam se mihem khat a khatcha jong Abraham le Isaac chule Jacob peh dinga kana tepsa gamsung chu amu lou hel diu ahi. Ipi jeh inem itile amahon keima nung bulhit set in eijui tapouve. Keniz mi Jephunneh chapa Caleb le Nun chapa Joshua tailou adang koima chan amu lou ding ahi. Amani vang hin Pakai nunglhingsel a ana jui lhon ahiye, ati. Hiti hin Israel chunga Pakai alunghang jeh jingin, hijeh chun aman Israel te, chuche khang mite Pakai mitmua changtah a thilse bol chengse athi gamhel kahseuvin kum 40 sungin gamthip noiya avale lesah tan ahi. Chule vetan, nanghon jong napu napateu khelma man chonse sun napeng chonse nahiuvin. Israel sunga Pakai lunghan nasatahpi chu akhoh cheh a, abolsah be nalai ding din nagu uve ong. Ijeh inem itile Pakai nungjui nauva kona nangho nakikhei mang uva ahile aman miho hi gamthip noiya don louva, dai louva akoi kit intin, hitia hi nanghon hiche mite manthahna nabolpeh teitei dingu ahiye, ati. Chuin Gad le Reuben chate chu Mose henga ahung kikhen lut jing uvin asei tauve, hikoma hin keihon kakelngoi hon kanei chengseu dinga kelngoi hon tampi sempeh uvin tin, kachasen jouse diuvin jong khopi phabep sahpeh uvinge. Ahin keihon vang manchah kipat cheh a Israel chate masanga gal lamkai a panga, amaho ding jong chenmun kamupeh masangseuva pang dia kigongsa kahiuve. Agamsunga chengte jeh a thibou keiho nunao chapangte hi kikulpi kaikhumsa a khopi dunga umsah ding katiu ahibouve. Israel chate hi amichang cheh jong, agoulu ding cheh mun khat cheh a achen pha masang seva keiho ka in lam uva kahung kile kit louhel diu ahi. Ijeh inem itile hiche Jordan vadung gal lang khat gamsung hi keihon amaho hitoh gou kalu khom thei lou dingu ahi. Ajeh chu hiche nisolam Jordan vadung gal lam sang hi keiho goulu dinga hung umdoh khat a ahitai, atiuve. Chuphat in Mosi in jong ajah uva aseiyin, nanghon hitobanga hi nabol diuva ahi a, manchah nakipat cheh uva Pakai angsung galsat dinga nakon cheh thei uva, chonset nangho galmanchah kipat jouse Jordan vadung nagalkai soh kei uva, Pakai in amasanga amelmate adel manghel kah a ama angsung gal nasat jing thei uva, chutia chu Pakai angsunga gal, agam hi thua kinungsah thei a ahi phat tengle nangho jong Pakai ding le Israel dinga kingahna jousea na-ong thol diu, nahung kinungle kit thei diu ahi. Chuphat le hiche gamsung hi Pakai angsunga nangho chenna mun ding hitante. Amavang hitia hi nabol lou vang uleh vetan, nangho jong Pakai douna chonset nahiuve. Chule hiche nachonsetnau nangho nahin holdoh teitei diu ahi ti kihethem cheh uvin. Nanu nao chapangte diuvin khopi phabep sahpi uvin lang, nakelngoi teu diuvin jong kelngoi hong tampi sempeh uvin, ahin nakinepna vang chu naboi teitei dingu ahi, ati. Ahitah chun Gad chate, Reuben chate, Mosi jah a aseiuvin, kapuuvin nathupeh bang banga nangma lhacha ho hin kabol jing diu ahi. Kachasen jouse le kajiteu, kakelngoi jouse chule kabong hon jouse aboncha Gilead khopi dung hin um den jing intin, nalhacha cheng galmanchah kipat jouse hi Pakai angsunga galsat dinga Jordan vadung gal kaisuh kei ding ahi, atiuve. Hichun Mosi in jong amaho chungchang thudol ahin, Eleazar thempupa le Nun chapa Joshua ahin, Israel chate aphung jouse uva apajang lhah cheh a aphung upa lamkai jouse henga thu apetai. Hitin Mosi in amaho jah a ana seiyin, hiche Gad chate le Reuben chate hi galmanchah kipat se Pakai angsunga galsat dinga nangho Jordan vadunga agal kaisuh kei uva, chule namasang uva agam hi thua nakinunsah jing thei ahile nangman amaho hi hiche Gilead gamsunga hin achen mun diuva napeh jing diu ahi. Amavang amaho hin galmanchah akipat uva nangho toh agal kaikhom louva le amahon jong Canaan gamsunga nangho lah a chenmun anei diu ahi, ati. Hichun Gad chate le Reuben chaten adonbut pai jing uvin hitin atiuve, nalhacha ho henga Pakai in asei bang banga keihon kabol jing diu ahi. Keihon galmanchah kipat uving ting Pakai angsunga Jordan kagal kai uva Canaan gamsung kalut diu. Keiho chenmun ding kagoulu diu vang chu keiho dinga Jordan gal lama ana um jing jing ding ahi, atiuve. Mosi in jong amaho Gad chate, Reuben chate, Joseph chapa Manasseh phung akeh khat ho toh Amor mite lengpa Sihon lengpa gam le Bashan lengpa Og lengpa gam tu gamsung ahin, agamgi hop sung khopi jouse le agamgi chin dunga khopi jouse pumpumin apedoh tai. Gad chapaten khopi asahdoh chengseu chu Dibon ahin, Ataroth ahin, Aroer ahin, Atroth Shophan ahin, Jazer ahin, Jogbehah ahin, Beth Nimrah le Beth Haran ahin, khopi ho chu 20 akai khum uvin, chule kelngoite ding hon jong tampi akai uve. Chule Reuben chapate jong khopi Heshbon le Elealeh toh, Kiriathaim toh, Nebo toh, chule Baal-meon toh asauvin ahi. Aminu ahi akikhel gam ahitai, chule Sibmah jong ana sauvin, amaho asahdoh jouse khopi chu amin akheldoh soh tauve. Hiche Manasseh chapa Machir chate chu akonin Gilead agadelkhum uva ahile, ajouvun ala tauve, asunga ana cheng Amor mite chu abonchan chengmon alhauvin adeljam sohkei tauve. Chule Mosin jong Manasseh chapa Machir chule Gilead apetai. Ama jong akhosunga acheng pan tan ahi. Chujouvin Manasseh chapa Jair jong akon kit in, akho neo dungdung jouse agal lam abol chan Jair ngahmun tin amin vo tai. Hitobang ma hin Nobah jong konin Keniat khopi le akho neo jouse abonchan agalan, ama min mongmong aphusah in Nob rah asah tai.